ХӀакъикъаталда нилъеца лъикӀлъи гьаби, нилъеца адаб цӀуни чӀехӀиял гӀадамаздехун, эбел-эмен рукӀа, гьединго имгӀалзаби рукӀа, русулъ ругел чӀехӀиял рукӀа, гьеб ккола бищун кӀудиял асбабаздасан чиясе Аллагьасул рахъалдасан баркат лъеялъеги гӀумруялда, ризкъиялда, гьединанго жиндасан фитнаби, фасалъалаби нахъчӀваялъеги сабаблъун, тӀукӀал чӀечӀого цоцазда хадуб цун, нилъеда гьаде Аллагьасул рахъалсан рахӀматал рещтӀиялъеги сабаблъун. Щайин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀи халабун: «إنما تنصرون بضعفائكم», Аллагьасила нужее кумек гьабулебго, нужеда гьуркьул ругел загӀипал гӀадамал халабунин абун. Гьел загӀипал гӀадамасан ккеларищ хӀакъикъаталда цинги херал гӀадамал, гьезие хъулухъ гьаби, гьезие адаб гьаби? Гьел аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулелдасан ккола: «من لم يرحم صغيرنا», гьитӀинасда гурхӀизеги гурхӀичӀев, «ويعرف حق كبيرنا», нижер чӀехӀиязул хӀакъги жинда лъачӀев чи, «فليس منا», гьев жиндаса гьечӀин абун. Гьел чӀехӀиял рачӀараб маха гӀисинал тӀаде рахъизе ккола. Цо-цояз абуниги, цинги цо-цо бетӀер цӀурарал сквозняк бетӀералда жаниб бугел цо-цояз абуниги, тӀаде рахъизе бегьуларо гьеце цогидаб, адабияб рахъалдасан кколаро чи, чӀехӀиял тӀаде вачӀараб заманаялъ гьитӀинав чи хӀехь гӀадин гӀодов вукӀун вукӀи. Гьеб хӀакъикъаталда сурукъал жаласан цо сурукъаб жо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Бану Къурайзатазе хӀукму гьабизе ахӀарав вуго СагӀд бну МугӀаз радияллагьу гӀангьу бергьарав сахӀабияв. Жив вачӀула цебехун букӀараб гъазаваталда лъукъунги вукӀун, хӀамидаги рекӀун, жив ккулан авсазул бетӀер, авсазул Мадинаялда букӀараб къабилаялъул бетӀер. Цинги СагӀд бин МугӀаз вачӀулаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «قوموا إلى سيدكم», нуж нужерго сайидасе рахъайин абун. ХӀакъикъаталда дос къотӀараб хӀукмуялда аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуцайила Аллагьасги Аллагьасул Расуласги гьабулеб хӀукму гьабунин абун. Цинги СагӀд бну МугӀазица абула, радияллагьу гӀангьуяс, бетӀаллагьила жинда бихьулеб бугила гьанже хадубехун кӀудиял рагъал рукӀинарин абун. Гьедин батанани, дуцайила жив гьаб ругънадалъун шагьидлъун хвезавейин абун. ХӀакъикъаталда гъоб ругъун букӀанила абула гъосул буцӀцӀун сахлъулеб, кьвагьун гъоб ругъунги цӀидасан шагьидлъанила гъо. 30 сон бараб маха ислам бусарав СагӀд бну МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, 36 сон барав чи шагьидлъарав, 6 соналда жаниб гъос бусана Аллагьасдаги аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги цебе кӀудияб даража, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир хӀакъалъулъ абурав: «اهتز عرش الرحمن», Аллагьасул гӀарш суранила бухиялъул кутакалъ СагӀд бин МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, жив хвеялъейин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда чӀехӀиязул адаб гьаби гӀисинас, умумузул адаб-хатир гьаби, хъулухъ гьаби, гьеб ккола инсанасул гӀумру халалъиялъе сабаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе: «خياركم», нужерго бищун лъикӀалила, «أطولكم أعمارا», нужер лъикӀал ругила гӀумру халатал, «وأحسنكم أعمالا», гӀамалалги лъикӀал. Халатаб гӀумру щив чиясе кьелеб, кигӀан халатаб бугониги дов гьекъолдулев вугонани, кигӀан халатаб бугониги дос хъалиян бухӀулеб бугонани, гьелъ бищун лъикӀал ругила нужер гӀумру халатал, берцинаб тӀабигӀат бугелин абун.